Laiya imu lampi hi ahi ahile Chingdai area jotna lampi ahin, Core Committee ho pachat um mama jing uvin, chutah jongle lhang sunga, lhang mite ho jong pachat na um uvin, PMAY imu uvin, hichea kon chun lamkai hon jong ahin sei uvin ahile sum ho hi ihin tu, ahin adidol a itu jeh uvin, lamkai hon jong ahin adidol in amang uvin, tuni chan hin lampi semna ache jom jingin, lampi jong hi nomtah in ikisem tauvin. Koi MLA sangin jong ithupi jo uvin, aloupi jon lamkai ho jal ahi, hiche ho hi. Hijeh a kihilna thei phatah ahi. Lamkai kiti hi phatecha lamkai a amopohna kihetna hile, ijakai hi asufel thei jin, mipi ding agel din ahi. Hiche banga chu lamlhahna ho hiche ho hi na ve leu chun, kalut chung uva jong hi, gari jong lut theilou, kisai sai jing ahin, tua hi nomtah lamlhah theina dinga lamkai hon asem ahin, kolsong kilah ahin hiche ho hi, akhenkhat koi koi la lhomo dehduh a, hoimo dehduh a kisem sanga jong thupi jo ahin, hoisel in asem tauvin, phatecha lamlhah thei diu ahitai, kipapi um mama jing uve. Hijeh chun, Saikul lang hen lang hoilai lai hijongle lampi ho hi eihon kikhohsah uva, mopo ding hi phatecha i um uva ahi ahile, lampi te ho hi phatecha i kisem uva ahi ahile, eiho lamlhah ding mama ahin, gal lai tol lai hin, adelna jong navah, abuina jongle, neh le chah kithahna jong lampi in um ahile, navah ahi. Hijeh chun maban a lampi hi khohsah u hite.